Kasat khami chānpao chili maningkachaialu. Ot saikora chāng tamyanglu. Kaphā ot chi singtitlu, makaphā katonga chi chihohaolu. First Thessalonicanao kapi kasang 5, tuizā 21 eina 22. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Shimānda zimiksho tharā kakahai Kamal Babuli phākhui khavai JAC na Manipur sorkarwui katom khami pohaiya. TRI office Chingmeirongli ot mathāda sāran sāngasak khavai Tribal Youth Council Manipur na authorities li saklāk eina ngakao haira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ringyaophi Ningshen ina pāmida lei. Paobing maisai eina nganā ngarumsa. Meiteinao Laishram Kamal Babu shimān kahaiwui vang kasem Joint Action Committee, JAC na Manipur Chief Minister N Biren Singh li samphangda 57th Mountain Division na phākhui khavai ot kasāli ningyāng makhung phongshok haira. Army wui local authority li shitkasang suidam mamanda maram hi India wui Defence Minister li vāshung ngasak haoki kachi JAC na phaningda khalei phongshoka. CM li samphang kahaiwui thili Manipur Press Club li JAC wui mi kala Kamal Babu wui theisāna athumwui ning kakharik maram hāngchitheiya. Kamal Babu shimānda zimiksho tharā kahaira, kala ali phākhui khavai kasāli Army na fully cooperate masākhangai la shimkhur eina JAC li mathālāk eina mangashik khangai chitheiya kachi JAC na hānga. Chief Minister li samkaphang chili JAC kala Kamal Babu wui preiva zanga. State sorkarna full cooperation mira, la Kamal Babu li phākhui khavai pheikar khuikapai sorkar khuira kachi CM na tuimiya da hānga. Kha authority na yangsangda zatda khalei chiwui mangā makhavāwui vang malung ringda pheikar khuingasak khavai statewide agitation kasā JAC na ngakao haira. Maram hi mi akhawui vang mang maningmana. Hi mashun leikhangasak kala accountability leikhangasak maramna da JAC member akhana hānga. Kamal Babu li phākhui khavai la yangkharāwui vang concerned authorities bing accountable sāngasak khavai JAC china Manipur sorkarwui katom khami pohaira. Tribal Research Institute wui ot mathāda masāla khaleiwui vang authorities na yangsangmi khavai Tribal Youth Council Manipur, TYCM, General Headquarters na pohaira. Chingmeirong Imphal li khalei TRI office chi sāngna ot mathāda masāla rāhaira da chikha yangsangmi khavai TYCM na Directors of the Tribal Research Institute, TRI li aya chithi kapisanga. Ajakum state tuishot rot khamarat atamwui eina office chi shungrā shum kahaina da council china hānga. State li sorkar office katei saikora normal operations haophok hailala TRI office mashothuwa. Aruihon TRI director kala staff bing Directorate of Tribal Affairs and Hills wui eina ot sāda china TRI wui khamataiya ot ngarut kakhuili kahap leihaowa da TYCM na hānga. Situation hi tribal communities bingwui vang ning kakharik ngasāya da council china hāngsanga. Maram hi thakta yangsangmi khavai kala TRI office Chingmeirongli ot mathāda sāran sāngasak khavai TYCM GHO na saklāk eina ngakao haira. TRI wui ot kasāli shitkasang leingasak luishit khavai kala tribal naobingli kahap maleingasak khavai director zangda staff saikorana athumwui ot ngarut chi designated office wui eina sākhavai Tribal Youth Council Manipur na pohaira. Assam shong yaruipamli seisā beef mashaipaimara da state sorkarna chishat haira. Maram hi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma na achahon tarik 4 thang chishat khami athishurda state chili restaurants, hotel kala public function la public places li PIF khami mamayāmara. Seisā PIF hi okathuiwui apam kachungali zatkhana eina yangakha simuksāli PIF da zata. Kha apam kaikha India kathāli siluilila PIF da kazat lei. La international leikasā matailāk eina India kathāli simuk eina silui sā ngateida theikhui khavai PIF kala Kera-PIF da ngateida zata. Assamli yaruipamli PIF khamra kachi tuilepli 2021 li pass sākahai Assam Cattle Preservation Act li ngasunda cattle slaughters regulate sākhavai kasāna chi. Kha Assam sorkarwui phaikar hili makhamayā ngatateida na phongshok haira. Samajwadi Party MP Iraq Hassan na kahāng PIF kakham chi right to freedom li kahap ngasāya. Hassan na kahāng sorkar china yaruiwui personal mirinli interfere sāsāda ngalei hi dictatorship shong vāhaora. Chikathā tuilep chi constitution li khangasunna da Uttar Pradesh wui Lok Sabha MP Kairana nala ANI li phongshoka. BJP Kerala Vice President Major Ravi nala Assam sorkarwui tuilep chi makhamayā phongshok haira. Chikathā phaikar china communal tension kala phap tākhangui shokpaiya da Major Ravi na hānga. Kachichāwui kashak kazā kapang khavai ningkhān khalei zangda mi akhawui freedom li khayākashi darkar kasā maramli Major Ravi na hāngsanga. Board of Secondary Education Manipur BOSEM wui Chairman makapangsang khamiwui vang Katamnao Longna thānda office shungmi haira. Federal Students Organization Kangleipak FESOK na thānda katamnao tarākha aya BOSEM office Baburali protest vāsāda office chi shungmi haira. Protest kasā atam chili BOSEM office li police personnel la leisāya. FESOK wui mibingna kahāng authorities na competent kasā paisa makazā chairman makapangsangwui vang athumna phaikar hi kakhuina. Chairman kapang khavai Tatraha tarik 24 thang Department of Education Schools wui Joint Director na notification shoka, kha chiwui action makhuithuwa da protest kasābing china hānga. BOSEM Secretary in Charge li samkaphangli ningyāng makhung FESOK President Kangujam Aramjit na phongshoka. Appointment mikhavai sāda leida hānga kha hilāka kachi atam mamirarthuwa chi. Maram hi thakta yangsangmida Department of Education kala Education Minister na kathāka action khuikhami FESOK na demand sāhaira. Chairman atam chāda makhaimiakha sakhamei protest sāra kachi FESOK na hāngmathin haira. Manipur tampak shongwui health facilities kala infrastructure maramli Chief Secretary na thānda makup makailāk kahai review pamhaira. Review kazip chili khamataiya officials bing Special Secretary Health and Family Welfare, Director of Health Services, State Mission Director, Deputy Commissioners kala Chief Medical Officers bingna detailed report mida kasak ngaphangda khalei maram, human resources khangachap, infrastructures khavāt kala district ngatateidawui rinsit kahai issues khalei lei, ambulance khavāt hikathā maramli hāngchitheiya. Report bing chili yanglaga Chief Secretary na zizikhami ngatateida mihaira. Special Secretary Health and Family Welfare kala Director of Health Services li human resources optimize sākhavai model semluda zizimihaira. Chief Medical Officers bingli ngashikta health facilities wui ot kasā monitor sākhavai Deputy Commissioners bingli zizimihaira. Aruihon zatrada khalei projects assess kasā, health centres li facilities khavāt chipui khavai kankhana infrastructures wui vang funding samphang khavai makup makailāk kahai plan semluda state level officers bingli zizimihaira. Akha eina akha maman khamaron kazat non-communicable diseases, NCDs, diabetes mellitus, hypertension kala cancer hikathā state li tarākha shokda khalei maramla ngasanna. Hikathā health challenges hi yangsang khavai state NCD team na preventive kasā curative measures khuirāranu jihaira. Medical supplies mathāda ngarinmi khavai district wui kankhana athishurda khami flexible approach lei khavai state level officers kala store officials bingli advice sāhaira. Ari arai chālāk eina ngayar khamiwui vang DVDMS portals mathālāk eina shichin khavaila hānga. Life Insurance Corporations of India, LIC, Bima Sakhi wui azingli Lady Insurance Agency sākhavai shanao phādalei. Otpam hi khare zingkum kathumwui vang fixed tolop leira. Kum khareli tolop lupā 7000 plus commission, kum kakhaneli tolop lupā 6000 plus commission, kala kum kakathumali 5000 plus commission leira. Shanao Insurance Agency sākhavai class 10 pass ngasāphalungra. Recruit kasā a hina kahāng, athishurda LIC Lady Insurance Agency wui ot kasā atam flexible, be your own boss, unlimited income potential leiya da hānga. Ningkasangbingna 7085467918 li call sāpaira. Rākhara 2025 tharao kachāng Paorei Youth Organization na mayarnaowui kanchuithei kala volleyball ngahān rungmikida lei. Ngahān chi tharao tarik 6 eina thuida 11 eina tangda rungmira. Mayarnao football kala volleyball ngahān chi village level open tournament sāda Tangkhulwui khawung saikorana sharuk khuipaira ji. Ngahān chiwui vang team mashing limit leira, kala chi rākharere first come first serve sāra da hānga. Kanchuithei khayui ashili sāman lupā 80,000, runners up li 50,000. Volleyball khayui ashili sāman lupā 30,000, runners up li 15,000 mira da hānga. Mingchan kasā aman kanchuitheiwui lupā 2,000 kala volleyball li 3,000 zangra ji. Maram hi kupmei theikhavai 8928040163 maningakha 9366878783 li ngahānvāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Shimānda zimiksho tharā kakahai Kamal Babuli phākhui khavai JAC na Manipur sorkarwui katom khami pohaira. TRI office Chingmeirongli ot mathāda sāran sāngasak khavai Tribal Youth Council Manipur na authorities li saklāk eina ngakaohaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāseranu.